हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्य अद्य 27तमः पाठः। येनाक्षरस्य महेश्वरात् तस्मै पाणिनिये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः तृतीयः इत्यत्र समासचिन्तनम् इति अन्तिमं प्रकरणम् अधीयमानमस्ति। तत्र अग्रे सरामः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 86-द्विशततमः पाठः आत्त इति शब्दस्य विषये किञ्चित् प्रतिपादयति। अयम् आत्त इति शब्दः वस्तुतः कृत् प्रत्ययान्तः 24तमे पाठे अस्माभिः अस्य शब्दस्य सिद्धिः दृष्टा आसीत्। दा इति धातोः क्त प्रत्यये कृते वस्तुतः दो दद्घोः इति सूत्रेण दा इत्यस्य दथ आदेशः भवति, परन्तु तत्र अजन्तः उपसर्गः विद्यते चेत् दो दद्घोः इत्यस्य अपवादरूपेण अच उपसर्गात्तः इति सूत्रेण दा धातोः अन्तिम आकारस्य तकारादेशः भवति। अतः प्र उपसर्गपूर्वकः दा धातुः अस्ति चेत् तकारादेशे कृते अग्रे चर्त्वे कृते प्रत्त इति रूपं भवति। एवमेव आ इति उपसर्गः अस्ति चेत् आत्त इति रूपं भवति। अतः आत्त इति रूपस्य पदपरिचयः कः इति चेत् आ उपसर्गपूर्वकः दा धातुः तस्य क्त प्रत्ययान्तरूपम् इदम्। अस्यैव आत्त इति शब्दस्य भिन्नेषु समासेषु कथं प्रयोगः कृतः अस्ति इत्यस्य 3 उदाहरणानि अत्र अस्मिन् पाठे अस्माभिः द्रष्टव्यानि। तत्र तस्मात् पूर्वम् आत्त इति शब्दस्य विषये पुनरावर्तनम्। आत्त इति आ उपसर्गपूर्वकस्य दा धातोः क्तान्तं रूपम् आददाति इत्युक्ते स्वीकरोति, गृह्णाति। ददाति इत्यस्य विरुद्धार्थः गृह्णाति। अतः तत्र क्त प्रत्ययान्तरूपम् आत्त इत्यस्य अर्थः गृहीतं, स्वीकृतं, प्राप्तम् इति स्वीक्रियते। इदानीम् अयम् आत्तशब्दः केषुचन समासेषु पूर्वपदरूपेण स्वीकृतः अस्माभिः साहित्येषु लभ्यते। तस्यैव 3 उदाहरणानि अत्र अस्मिन् पाठे उक्तानि सन्ति। आत्तसार इति प्रथमः शब्दः, आत्तगर्व इति द्वितीयः शब्दः, आत्तगन्ध इति तृतीयः शब्दः। एतेषां त्रयाणां शब्दानां समासविषयकं किञ्चित् अध्ययनम् अत्र अस्माभिः क्रियते। तत्र प्रथमः शब्दः आत्तसार इति शब्दः। रघुवंशे 5मे सर्गे अस्य शब्दस्य एकस्मिन् श्लोके प्रयोगः दृश्यते। गामात्तसारां रघुरप्यवेक्ष निष्क्रष्टुमर्थं चकमे कुबेरात्। तत्र गाम् आत्तसाराम् इति प्रयोगः अस्ति। आत्तसारा इत्यत्र आत्त इति पूर्वपदं, सार इति उत्तरपदं। सार इत्युक्ते धनम्, आत्त इत्युक्ते गृहीतम्। इदानीमेव अस्माभिः अर्थः दृष्टः। अतः अत्र बहुव्रीहिसमासः स्वीकृतः अस्ति। आत्तं सारं यस्मात् सः, an entity from which the dhana or anything valuable has been extracted. Attam saram yasmat saha attasarah. तत्र स्त्रीलिंगे वृत्तिः लिख्यते चेत् आत्तं सारं यस्याः सा, गृहीतं धनं यस्याः सा, तादृशी आत्तसारा भूमिः। आत्तसारां गाम्, गौः इति शब्दः अत्र भूमिः इत्यस्मिन् अर्थे प्रयुक्तः अस्ति। एतादृशी आत्तसारा गौः इत्युक्ते आत्तसारा भूमिः ताम् अवेक्ष्य, on seeing that particular land from which everything was extracted, Raghuhu Kuberat Artham Nishkrashtum Chakame. Because there was no dhana, or because there were no valuable things in the land, Raghu thought of getting some dhana
getting some wealth from the Kubera. आत्तसारां गाम् अवेक्ष्य इत्युक्ते सा भूमिः यस्याः धनं सर्वं गृहीतम् अस्ति, निष्कासितम् अस्ति, स्वीकृतम् अस्ति, तादृशीं भूमिं दृष्ट्वा तेन किञ्चित् चिन्तनं कृतम्। अत्र आत्तसारा इति शब्दस्य अर्थः गृहीतं धनम् इत्युक्ते आत्तं सारं यस्याः सा इति अस्ति। इति प्रथमः शब्दः। द्वितीयः शब्दः आत्तगर्वः इति। अस्य शब्दस्य अमरकोशे विद्यमाना एव पंक्ति अत्र अस्माभिः द्रष्टव्या। आत्तगर्वः अभिभूतः स्यात् दापितः साधितः समौ। समानार्थकाः शब्दाः तत्र निर्दिष्टाः वर्तन्ते। आत्तगर्व इति तत्र प्रथमः शब्दः। गर्व, ईगो, दर्प, अभिमान। आत्तः गर्वः यस्मात् सः। पुनरेकवारं तादृशः एव पंचमी समासः। आत्तः गर्वः यस्मात् सः इति आत्तगर्वः। Something from which the garva, the ego has been extracted out. So garva rahitaha yasya darpaha bhagnaha jataha यस्य दर्पस्य केनचित् नाशः कृतः तादृशः मनुष्यः आत्तगर्वः. Somebody, for example, if he loses in the battle, his ego gets hurt in the sense his ego gets taken away by the winning party, and then he becomes आत्तगर्व. यस्य गर्वः अहंकारः दर्पः निष्कासितः इत्युक्ते गर्वविरहितः यः तिरस्कृतः यः सः आत्तगर्वः इति अत्र आत्तगर्व इति शब्दस्य व्याख्या दीयते। इदानीमत्र अस्माभिः आत्तगर्वः इत्यत्र पंचमी बहुव्रीहि समासः स्वीकृतः अस्ति। आत्तः गर्वः यस्मात् सः। तस्य स्थाने यदि तृतीया समासः स्वीक्रियते आत्तः गर्वः येन सह, तर्हि तत्र अर्थे परिवर्तनं जायते। आत्तः गर्वः येन सह, आत्त means गृहीत, स्वीकृत. So the one who has accepted a garva. Earlier what it was? Attaha garvaha yasmat saha. From whose the garva has been removed. Idanim kimasti? Attaha garvaha yena saha. इत्युक्ते येन गर्वस्य ग्रहणं कृतं, येन अहंकारस्य स्वीकारः कृतः, तादृशः अपि आत्तगर्वः इति विरुद्धः अर्थः अपि अस्य शब्दस्य कुत्रचित् प्रयुक्तः दृश्यते। अतः अस्यैव श्लोकस्य सुधाव्याख्यायाम्, अमरकोशस्य सुधाव्याख्या इति अस्ति, अस्यां व्याख्यायां गर्वारूढस्य अपि अयं पर्यायः इति केचन पंडिताः वदन्ति इति निर्देशः कृतः लभ्यते। अतः आत्तगर्व इत्यस्य द्वौ विरुद्धौ अर्थौ पंचमी समासः क्रियते चेत् तिरस्कृतः गर्वविरहितः इति अर्थः। तृतीया समासः क्रियते चेत् गर्वसहितः गर्वारूढः इति अर्थः। अनेन प्रकारेण उभयथा अस्य शब्दस्य कुत्रचित् प्रयोगः कृतः दृश्यते। इति द्वितीयः आत्तगर्वः इति शब्दः। इदानीं तृतीयः शब्दः शिशुपालवधे अस्य प्रयोगः दृश्यते। नात्तगन्धम् अवधूय शत्रुभिः छायया च शमितामरश्रमम्। अत्र अस्यां पंक्तौ आत्तगन्ध इति शब्दः प्रयुक्तः अस्ति। न आत्तगन्ध, नात्तगन्ध। अत्र गन्ध इति शब्दः अपि गर्वः इत्यस्मिन् अर्थे एव प्रयुक्तः अस्ति इति व्याख्यानेषु अस्य स्पष्टीकरणं दीयते। आत्तगन्ध इत्यत्र विद्यमानः गन्ध इति शब्दः गर्वशब्दस्य पर्यायः। अतः एव अमरकोशस्य कासुचित् आवृत्तिषु अस्माभिः पूर्वं यत् वाक्यं दृष्टम् आत्तगर्वोऽभिभूतः, तस्य स्थाने केषुचित् संस्करणेषु कासुचित् आवृत्तिषु आत्तगन्धोऽभिभूतः इति अपि प्रयोगः दृश्यते। आत्तगर्व तथा आत्तगन्ध उभयोः अर्थः समानः इति अत्र आशयः। विश्वकोशे
गन्ध इति शब्दस्य अनेके अर्थाः दत्ताः सन्ति। गर्व इति अपि तत्रस्थः कश्चन अर्थः। गन्धो गन्धक आमोदे सम्बन्धे लेशगर्वयोः. So the word gandha has many meanings. Smell or fragrance iti ekah arthah. Amodah, anandah iti dvitiyah arthah. Sambandhah, relation. भाष्यकारेण पदगन्धः इति शब्दः एकस्मिन् स्थले प्रयुक्तः अस्ति, तत्र उपपदं सप्तमी स्थम् इत्यस्मिन् सूत्रे. सो पदसम्बन्ध इत्यस्य स्थाने पदगन्ध इति शब्दः भाष्यकारः प्रयुङ्क्ते. तत्र गन्ध इत्यस्य अर्थः सम्बन्धः इति अस्ति. लेश सूक्ष्मम् इति अपि अन्यः अर्थः गन्धशब्दस्य वर्तते. गर्व अहङ्कारः इति अपि अर्थः अस्य शब्दस्य वर्तते. अनेन प्रकारेण बहुषु अर्थेषु गन्ध इति शब्दः प्रयुक्तः अस्ति. अत्र आत्तगन्धम् इत्यत्र आत्तगर्वम् इति अर्थः व्याख्यानेषु स्वीकृतः दृश्यते. अत्र कश्चन अन्यः अपि कश्चन समासविशेषः अस्ति. Now I'll not go in the details, but I'll just quickly explain what the Vyakhyanas tell in this context. न आत्तगन्धम्, अत्र किमस्ति? नात्तगन्धम्. नात्तगन्धम् इत्युक्ते न आत्तगन्धम्. न आत्तगन्ध इत्यत्र सन्धिः केवलं नास्ति, समासः अपि तत्र अस्ति. So one can just treat it as a simple sandhi, na and attagandha, but they don't treat it as a sandhi, they treat it as a samastapada for various reasons. Atra samasah svikriyate. The problem with that samasa is that because this attagandha word is ajadi, so if you do a naya samasa, na will be converted to ana. So it will be anattagandha. यदि अजादिः शब्दः वर्तते उत्तरपदरूपेण तर्हि नय समासे नय तत्पुरुषः भवेत्, नय बहुव्रीहि भवेत्. नय समासे न इत्यस्य अन इति परिवर्तनं भवति. आदि तस्य विरुद्धम् अनादि, अन्त तस्य विरुद्धम् अनन्त. अनेन प्रकारेण आत्तगन्ध इत्यत्र यदि नय समासः करणीयः तर्हि तत्र अनात्तगन्ध इति भवेत्. परन्तु शिशुपालवधे नात्तगन्ध इति शब्दः प्रयुक्तः अस्ति. अयं समासः एव स्वीकर्तव्यः, तस्य कारणम् अन्यद् विद्यते. अतः अत्र नय तत्पुरुषसमासः, नय बहुव्रीहि समासः वा न स्वीक्रियते, अपि तु केवलसमासः. सुप्सुपा समासः इत्युक्ते अन्येन केनचित् सूत्रेण यस्य सिद्धिः न सम्भवति, तत्र केवलं सहसुपा इति सूत्रेण अस्य समासस्य विधानं कृत्वा नात्तगन्धः इति पदं तत्र सिद्ध्यति इति आशयः. अतः अयं सुप्सुपा समासः केवलसमासः इति स्वीक्रियते. किञ्च अत्र अस्मिन् श्लोके गन्ध इति यः शब्दः अस्ति तस्य गर्व इति एकः अर्थः तु अस्माभिः अवश्यं दृष्टः, परन्तु गन्धक इत्युक्ते फ्रेग्रेन्स्, नार्मल मीनिंग ऑफ गंध, स्मेल, अयम अर्थः स्वीक्रियते चेदपि तत्र तस्मिन् श्लोके अर्थसंगतिः संभवति. So again, I will not go in the details, but whether you take the word gandha to mean fragrance or whether you take the word gandha to mean garva, ubhayatha atra अस्मिन् श्लोके कथंचित् अर्थसंगतिः संभवति. अतएव संदर्भवशात्, because of the reference, because of the context in which this shloka appears, sandarbhavashat atra नाप्तगन्धः इत्यस्य द्वौ अर्थौ भवितुम् अर्हतः. गन्ध इति शब्दस्य गर्व इति अर्थः स्वीक्रियते चेत् न आत्तः गर्वः यस्य सः, यस्य गर्वः न केनचित् गृहीतः इति एकः अर्थः तत्र संभवति. नो चेत् गन्ध इत्यस्य सुरभि इति अर्थः स्वीक्रियते चेत् अनाघ्रातसौरभं, न गृहीतः न घ्रातः यस्य गन्धः केनचित् इति अर्थविधानम् अपि भवति. अनेन प्रकारेण आत्तगन्ध इत्यस्य अस्मिन् श्लोके उभयथा अर्थसंगतिः संभवति. अयमेव आत्तगन्ध इति शब्दः
रघुवंशे अपि प्रयुक्तः दृश्यते। पक्षच्छिदा गोत्रभिदा आत्तगन्धाः शरण्यम् एनं शतशः महीध्रः। अत्र आत्तगन्धाः महीध्राः इति प्रयोगः रघुवंशे दृश्यते। अर्थः सः एव, यस्य गर्वः इत्युक्ते गन्धः गृहीतः अस्ति, from whom the ego ahankara has been extracted or removed, तादृशाः पर्वताः। महीध्र इत्युक्ते पर्वत, ते पर्वताः येषां गर्वस्य इन्द्रेण ग्रहणं कृतं, हरणं कृतं, तादृशाः पर्वताः आत्तगन्धाः पर्वताः इति अत्र रघुवंशे निर्देशः कृतः दृश्यते। अनेन प्रकारेण आत्त इत्युक्ते गृहीत अस्य शब्दस्य आत्तगन्ध, आत्तगर्व, आत्तसार इति भिन्नेषु अपि शब्देषु समस्तपदेषु कथं प्रयोगः कृतः अस्ति, तस्य अर्थः कः इत्येतं सर्वं चिन्तनम् अत्र अस्मिन् पाठे कृतमस्ति। अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 86-द्विशततमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 87-द्विशततमः पाठः परस्पर, अन्योन्य तथा च इतरेतर इत्येतेषां त्रयाणां शब्दानाम् अर्थस्य विषये विशेषरूपेण सिद्धेः विषये किञ्चित् प्रतिपादयति। तत्र सर्वप्रथमं तु अस्माभिः इदम् अवधेयं, परस्पर, अन्योन्य, इतरेतर एते त्रयः अपि समानार्थकाः शब्दाः सन्ति। टू ईच अदर, म्यूचुअली इति अत्र एतेषां सर्वेषाम् अर्थः। सुपरिचिताः एव एते सर्वे शब्दाः अस्माभिः नित्यं वाक्येषु अवश्यं प्रयुज्यन्ते। परस्परं प्रति स्नेहः वर्तते, they have mutual love, mutual respect with each other. अन्योन्यस्य आश्रयः स्वीक्रियते, each of them depends on another. तौ इतरेतरं भोजयतः, both of them feed mutually or feed each other. त्रयाणाम् अपि शब्दानां समानः एव अर्थः। परस्पर इति शब्दः, अन्योन्य इति शब्दः, इतरेतर इति शब्दः। तत्र एतेषां सिद्धेः विषये किञ्चित् जानीमः। पश्यामश्चेत् परस्पर इत्यत्र द्वित्वं कृतं दृश्यते। पर प्लस पर बिकम्स परस्पर। अन्योन्य इत्यत्रापि द्वित्वं कथञ्चित् कृतं दृश्यते। अन्य प्लस अन्य, टेक्निकली इट डज नॉट बिकम अन्योन्य, परन्तु कथञ्चित् तादृशं भवेत् इति संशयः तु अवश्यं मनसि उत्पद्यते। अन्य प्लस अन्य, पुनरेकवारं द्वित्वम् अस्ति। इतर प्लस इतर, so there is a clear guna done over here. इतर प्लस इतर becomes इतरेतर। अतः एतेषु त्रिषु अपि शब्देषु कथञ्चित् द्वित्वं कृतं दृश्यते। अस्मिन् सन्दर्भे भाषापाकः तृतीयः इत्यत्र एव षष्ठे पाठे long ago we discussed the concept of dvitva, we discussed the concept of dvirvachana. I have the slide from that particular lesson here on the screen. तत्र अस्माभिः एतद् दृष्टं यत् द्वित्वस्य त्रयः प्रकाराः सन्ति। धातुरूपनिर्माणसमये धातोः द्वित्वं भवति, नो चेत् वर्णस्य कुत्रचित् द्वित्वं शब्दनिर्माणसमये भवति, नो चेत् शब्दस्य प्रयोगसमये शब्दस्यैव द्वित्वं भवति। रामः पचति पचति इति वदामः, पुनः पुनः पचति इत्युक्ते पचति पचति। एवमेव ग्रामः ग्रामः सिद्धवनं, पुरुषः पुरुषः गच्छति, प्रत्येकं पुरुषः गच्छति, नो चेत् प्रथमः पुरुषः गच्छति, द्वितीयः पुरुषः गच्छति, तृतीयः पुरुषः गच्छति। अनेन प्रकारेण शब्दस्य प्रयोगसमये पौनःपौन्यं दर्शयितुं, वीप्सां दर्शयितुं द्वित्वं भवति इति अस्माभिः तस्मिन् समये अधीतम्।
तत्र शब्दप्रयोगसमये यद्वित्वं भवति तस्य विषये अस्माभिः नित्यवीप्सयोः इति सूत्रम् अपि दृष्टं। नित्यम् इत्युक्ते कण्टिन्यूटि एंड वीप्सा इत्युक्ते मल्टिप्लिसिटी इत्येतयोः अर्थे शब्दस्य द्वित्वं भवति। सो फॉर एग्जांपल प्रत्येकं ग्रामः रमणीयः और प्रत्येकं छात्रः पठति, तत्र ग्राम शब्दस्य नो चेत् छात्र शब्दस्य वीप्सायां द्वित्वे कृते, वीप्सा मीन्स मल्टिप्लिसिटी. So first grammar, then second grammar, then third grammar, so that's a multiplicity. In the same way, first chhatra, second chhatra, third chhatra, अस्मिन् अर्थे द्वित्वं कृत्वा ग्रामः ग्रामः रमणीयः, छात्रः छात्रः पठति इति प्रयोगाः तत्र संगच्छन्ते। इदमेव द्वित्वम् अत्र परस्पर अन्योन्य इतरेतर इत्येतेषां सिद्धौ अपि प्रयुक्तम् अस्ति। तस्मिन्नेव प्रकरणे इत्युक्ते शब्दस्य द्वित्वम् अष्टमाध्यायस्य प्रथमे पादे उक्तमस्ति। अस्मिन्नेव प्रकरणे प्रकारे गुणवचनस्य इत्यस्मिन् सूत्रे कौमुदिकारः एतेषां सर्वेषां सिद्धिं प्रदर्शयति. So these three words are derived by certain Vartikas given by Vartikakara, and the siddhi of that has been given by Kaumudikara in this prakare gunavachanasya word. There is a little lengthy description over here, a little complex to understand, but I will go through it line by line. There are some basic aspects that we need to learn first before we go over this description. So अत्र किमस्ति, परस्पर इत्यत्र द्वित्वं कस्य अस्ति इति पृच्छामश्चेत् पर इति शब्दस्य अस्ति। अन्योन्य इत्यत्र अन्य इति शब्दस्य, इतरेतर इत्यत्र इतर इति शब्दस्य। एते त्रयः अपि सर्वनाम सम्यक शब्दाः सन्ति। अष्टाध्याय्यां बहूनि सर्वनाम शब्दानि सर्वादीनि सर्वनामानि इत्यस्मिन् सूत्रे अन्येषु अपि केषुचित् सूत्रेषु परिगणितानि वर्तन्ते। तत्रैव विद्यमानानि एतानि त्रीणि सर्वनामानि पर, अन्य तथा इतर। एतेषां त्रयाणाम् एव सर्वनाम शब्दानाम्, अन्ये सर्वनाम शब्दाः अत्र न स्वीक्रियन्ते, एतेषां त्रयाणामेव सर्वनाम शब्दानां कर्म व्यतिहारस्य विषये. कर्म व्यतिहार means doing the same action against each other. So if person A does something towards B, B reciprocates by doing the same thing towards A. That is called karma vyatihara. So karma vyatiharasya sandarbhena एतेषां त्रयाणाम् अपि शब्दानां द्वित्वं क्रियते इत्यस्य द्वित्वस्य ज्ञापनार्थं तत्र वार्तिककारेण वार्तिकं पाठितमस्ति। कर्म व्यतिहारे सर्वनाम्नः द्वे वाच्ये समासवच्च बहुलम्. So in the context of karma vyatihara, the sarvanama shabdas undergo a dvitva, and then Vartikakara uses the word bahulam over there in the sutram. This bahulam means that not all sarvanama shabdas get this kind of dvitva, only some sarvanama shabdas get this kind of dvitva. So typically yatra visheshaha niyamaha nasti tatra bahulam iti shabdena कुत्रचित् भवति कुत्रचित् न भवति, प्रयोगं दृष्ट्वा तादृशः निर्णयः करणीयः इति आशयः स्पष्टीक्रियते। अतः अत्र व्याख्यानं दृष्ट्वा प्रयोगं दृष्ट्वा शिष्टानां मतं दृष्ट्वा अत्र कः निर्णयः क्रियते इति चेत् विशेषरूपेण केवलं त्रयाणाम् एव सर्वनामशब्दानां विषये, इत्युक्ते परशब्दः, अन्यशब्दः, इतरशब्दः, एतेषां त्रयाणाम् एव विषये कर्मव्यतिहारस्य सन्दर्भेण कर्मव्यतिहारे सर्वनाम्नः द्वे वाच्ये इति वार्तिकेन द्वित्वं भवति। इदं द्वित्वं कस्य भवति इति चेत् सुबन्तस्य द्वित्वं भवति. Again, go back to that particular class number 6. All the examples that we have seen over here, the subanta or the tinganta is duplicated. The three types of duplications, तत्र प्रथमः भेदः धातोः द्वित्वं भवति, द्वितीयः भेदः वर्णस्य द्वित्वं भवति, तृतीयः भेदः तु सम्पूर्णस्य शब्दस्य पदस्य द्वित्वं भवति. So the tinganta called pathati is duplicated. Subanta called gramaha is duplicated. अनेन प्रकारेण अत्र अपि शब्दस्य द्वित्वं कृतमस्ति,
अतः इष्टस्य विभक्त्यन्तरूपस्य द्वित्वं भवति। परेण प्लस परेण becomes परस्परेण, अन्यस्मै प्लस अन्यस्मै becomes अन्योन्यस्मै, इतरेषां प्लस इतरेषां becomes इतरेतरेषां. So essentially, parena plus parena, this becomes parasparena. So this paraspara, you have to use the correct vibhakti, which is the same as the vibhakti of either of the words. The same vibhakti will appear two times. Duplication means identical word must appear. So you cannot say parena plus parasmai, or you cannot say pareshu and parasmin. It has to be the same word. So parena plus parena, it becomes parasparena. अस्माभिः इदानीम् अग्रे सिद्धिः अवश्यं द्रक्ष्यते। अतः तत्र परस्परेण अन्योन्यस्मै इतरेतरेषाम् अनेन प्रकारेण अत्र द्वित्वे कृते अन्तिमं रूपं सिद्ध्यति। द्वित्वे कृते अपि तत्र सर्वनाम संज्ञा अवश्यं विद्यते। So sarvanama samnya, each of these words is a sarvanama samnyaka words, and then that sarvanama samnya is retained as it is even after doing the dvitva. And therefore, when you combine the chaturthi ekvachan called anyasmai with another chaturthi ekvachan called anyasmai, the result will still be anyonyasmai and not anyonyaya. तत्र द्वित्वे कृते अपि सर्वनाम संज्ञा अवश्यं विद्यते, अतः अन्योन्याय इति प्रयोगः न भवति, अन्योन्यस्मै इति प्रयोगः भवति, इतरेतरेषाम् इति प्रयोगः भवति, परस्परस्मिन् इति प्रयोगः भवति। अनेन प्रकारेण भिन्नानि रूपाणि सिद्ध्यन्ति। तत्र कौमुद्यां यद् व्याख्यानं निर्दिष्टमस्ति, अस्मिन् व्याख्याने अपि बहूनि उदाहरणानि अनन्तरं दत्तानि दृश्यन्ते. So we will take a quick look at those examples first. Anyonyam vipranamanti anyonyau, anyonyan. So he is showing the vibhakti forms. Anyonyam will be anyam plus anyam. Anyonyau will be anyau plus anyau. Anyonyan will be anyan plus anyan. Anyonyena will be anyena plus anyena. Anyonyasmai will be anyasmai plus anyasmai. Anyonyesham will be anyesham plus anyesham. अनेन प्रकारेण सर्वेषु अपि विभक्ति रूपेषु एतादृशं द्वित्वं कृत्वा अन्तिमं रूपं सिद्ध्यति। एवमेव परस्परम् इतरेतरम् इतरेतरेण अनेन प्रकारेण रूपाणि भवन्ति इति अस्य सामान्यः परिचयः। इदानीम् अत्र प्रक्रियायाः विषये किञ्चित् पश्यामः। एतेषां सिद्धिः कथं भवति तत् पश्यामः। So this particular Vartika says, कर्मव्यतिहारे सर्वनाम्नः द्वे वाच्ये समासवच्च बहुलम्. Kaha arthaha? So it's a little complicated to understand. So let me first clarify what it means, and then we will go back to the Vyakhyana again. Here in these three cases, paraspara ityatra dvitve krute ekatrikaranam bhavati. Anyonya ityatrapi ekatrikaranam bhavati. Itaretara ityatrapi ekatrikaranam bhavati. Out of these three, the Vartikakara says that in case of paraspara and in case of anyonya, even though you see an ekatrikaranam, there is no samasa. But in case of itaretara, there will be a samasa. अतः परस्पर इति शब्दस्य विषये अन्योन्य इति शब्दस्य विषये च समासः न भवति। एकत्रीकरणम् अवश्यं भवति, परन्तु समासः न भवति। इतरेतर इति शब्दस्य विषये समासः भवति। Now, why do such a distinction? Why not have samasa in the first two cases but have the samasa in the last case? The answer is that as soon as you do a samasa, the resultant entity is called a pratipadika, and then the internal vibhaktis on the purvapada and the uttarapada inside the samasa are removed by the sutra supodhatu pratipadikayoho. Yatra yatra samasah kriyate. For example, Radnyaha Purushaha. So Radnyaha is Rajan plus Nasa. Purushaha is Purusha plus Su. Now I don't know how many of you have studied Samasa Prakaranam systematically using Ashtadhyayi,
But the very first step of every samasa is that these internal vibhaktis, the nasa vibhakti of Radnyaha and su vibhakti of Purushaha, are to be removed by the sutra Supodhatu Pratipadikayoho. So for the word iteratara, we will take that siddhi first and then I'll talk about the other part of the slide. So iteratara iti shabdasya vishay kim asti? Even if you combine iteresham and iteresham together, the shashti bahuvachana pratyaya is to be removed by the sutra supodhatu pratipadikayoho. So itara plus itara, only that much remains. The sham is removed. Combining this itara plus itara by adgunaha, iteretara iti siddhyati. तस्यापि सर्वनाम संज्ञा अस्ति, अतः तस्य षष्ठी बहुवचने इतरेतरेषाम् इति रूपं भवति. अनेन प्रकारेण इतरेतर इति प्रातिपदिकं तस्य च सर्वाणि अपि रूपाणि भवितुम् अर्हन्ति. Now what happens is, if we apply the same rule for paraspara, then parena plus parena, if the vibhakti goes away, it will be parapara. That magical sa cannot come in between. For anya also, it will be anya plus anya, and we will get anyan instead of anyonya. तादृशः साधुप्रयोगाः न सन्ति. साधुशब्दः कः इति चेत् परस्पर इति, अन्योन्य इति. अतः अत्र साधुशब्दस्य सिद्ध्यर्थं वार्तिककारेण किमुक्तमस्ति, and I will come on this particular topic a little bit later, but Bhashyakara has slightly different take on this, but for now let's focus on what Vartikakara says. So Vartikakarena kimuktamasti iti chet, no chet Siddhanta kimuktamasti. We exactly don't know whether Vartikakara says this, parantu Siddhanta kimuktamasti iti chet, सिद्धांत कौमुदीकारः वदति परस्पर इत्यत्र समासवत् कार्यं न भवति, अन्योन्य इत्यत्र समासवत् कार्यं न भवति इत्युक्ते मध्ये विद्यमानः यः विभक्ति प्रत्ययः तस्य लोपः न संभवति. Unless it becomes a samasa, it cannot become a pratipadika. Once it becomes a samasa, it will become a pratipadika by krutadhita samasascha. And once it becomes a pratipadika, supodhatu pratipadikayo will get rid of the internal pratyayas. But if it is not a samasa, it will not be a pratipadika eventually, and then supodhatu pratipadikayo cannot be applied. That's exactly what happens in case of paraspara and anyonya. And then Kaumudikara says, asamasavad bhave. When the samasa does not happen, asamasavad bhave, पूर्वपदस्थस्य सुपि सुवक्तव्यः. Understand this point properly. If the samasa does not happen, the vibhakti pratyaya present on the purvapada is simply converted to prathama ekvachan. Supi, any sup pratyay present on the purvapada, it can be parena, parasmai, parasmin, any sup pratyaya present on the purvapada is converted to the su pratyaya of prathama ekvachan. Ataha parena plus parena ityatra siddhihi katham bhavati. This is not a samasa, so this is not going to be called pratipadika. So there is nothing going to happen to the vibhakti on the uttarapada. So uttarapada remains parena throughout this entire prakriya. But on the purvapada, whatever vibhakti pratyaya was there, it gets converted to sa. That is prathama ekvachan. So parena plus parena will become paras plus parena. In the same way, parasmai plus parasmai will become paras plus parasmai. अनेन प्रकारेण अत्र सर्वस्यापि सुप् प्रत्ययस्य सु आदेशः क्रियते. एतादृशे आदेशे कृते ससजुषोरुः खरवसानयोर्विसर्जनीयः इत्यनेन ऋत्वविसर्गः तत्र भवति, and you get paraha parena. And then in the next step there is a sutram called kaskadishu cha. This sutram converts the visarga to sa. So in Paninian Vyakarana, the only transformation that is allowed on the Visarga is the conversion of Visarga to Sa, and there are a bunch of sutras. Visarjaniyasya Saha is one typical common sutra that most of you would be knowing, but there are a bunch of other sutras that would convert the Visarga to a Sa,
One of them is called Kaskadishu च. कस्कादिगणे ये शब्दाः विद्यन्ते तेषां विषये विसर्गस्य सकारादेशः भवति इत्यस्य सूत्रस्य अर्थः, and therefore the visarga of paraha gets converted to sa, we get parasparena. Parena word is not touched anywhere. Anena prakarena परस्परस्मै परस्पराभ्याम परस्परेभ्यः सर्वत्रापि एतादृशमेव सिद्धिः भवति. अन्य शब्दस्य विषये अपि एतादृशी एव प्रक्रिया exactly like this. प्रथमः यः शब्दः यत् पूर्वपदं तस्य विभक्ति प्रत्ययस्य सकारादेशः, so अन्यस्मै become अन्यस्, ससजुषोरुः अतोरोरप्लुतादप्लुते आद्गुणः ing of padantadati. Ru becomes u, a and o combine to become o. Anyo plus anyasmai becomes anyonyasmai. अनेन प्रकारेण अत्रापि अन्योन्यस्मै अन्योन्याभ्याम अन्योन्येभ्यः and so on एतानि सर्वाणि अपि रूपाणि अवश्यं सिद्ध्यन्ति. So now let's go back to that particular passage from Siddhanta Kaumudi. Now we are in a position to understand it completely. Karma vyatihare sarvanamnaha dve vachye. A sarvanama samyaka word is duplicated to indicate the reference of karma vyatihara. Bahulam. So only three sarvanama shabdas, para, anya and itara. And then he says समासवच्च bahulam. That bahulam is also to be clubbed with समासवत्. So yatra dvitvam bhavati tatra kutrachit समासवत् karyam bhavati. So Vartikakara is very vague. He does not tell kutra समासवत् karyam bhavati kutra na bhavati. Vartikakaरेण केवलम् इदम् उक्तमस्ति कुत्रचित् द्वित्वं भवति द्वित्वे कृते अपि कुत्रचित् समासवत् कार्यं भवति. कर्म व्यतिहारे सर्वनाम्नः द्वे वाच्ये समासवच्च and all that is bahulam. Sometimes it happens. The further explanation is given by Siddhanta Kaumudi. Bahula grahanat anya parayoho na samasavat. Out of the three, the anya word and the para word, there is no samasa karya. बहुलग्रहणात् अन्यपरयोः न समासवत् इतर शब्दस्य तु नित्यं समासवत्. किमर्थं भवति? समासे कृते साधुरूपं सिद्ध्यति. अन्य शब्दस्य विषये परशब्दस्य विषये च समासे कृते साधुरूपं न सिद्ध्यति, अतः तत्र समासः अपि न क्रियते. असमासवद्भावे पूर्वपदस्थस्य सुपि सुः वक्तव्यः इति अग्रिमं वार्तिकम्. सो वार्तिककारः सेज यत्र यत्र समासः न भवति तत्र तत्र पूर्वपदे यः सुप् प्रत्ययः तस्य सु इति आदेशः भवति. So again understand this. Vartikakara is not clearly telling kasya shabdasya vishaye samasah bhavati, kasya shabdasya vishaye samasah na bhavati. Is nothing being told by Vartikakara. All this is interpretation of Bhattoji Dikshita. Vartikakara only says sometimes samasa will happen, sometimes it will not happen. If samasa does not happen, then asamasavad bhave purva padasthasya supi suhu vaktavyaha. The vibhakti on the purvapada is converted to the su pratyaya when the samasa does not happen. And then agre kaumudyam udaharatani santi anyonyam anyonyo anyonyan anyonyen anyonyasmai anyonyesham and so on. Evameva parasparam. Parasparam ityatra kaskaditvat. I have shown you the prakriya. Kaskadishu iti sutrena visargasya sakaradesha bhavati. Itareteram. It's a simple samasa. इतरेतरम इतरेतरेण इत्यादि. अनेन प्रकारेण अत्र परस्पर अन्योन्य तथा इतरेतर इति त्रयाणां शब्दानां सिद्धिः. तत्र द्वित्वं कथं भवति, तत्र रूपसिद्धौ समासः कुत्र विधीयते कुत्र न च विधीयते. समासः न विधीयते चेत् पूर्वपदस्य यः विभक्तिप्रत्ययः तस्य सु आदेशः भवति इति सर्वम् अस्माभिः दृष्टम्. इदानीम् एकः विशेषः. अत्र अस्माभिः यानि सर्वाणि उदाहरणानि सङ्गृहीतानि एतानि सर्वाणि अपि पुल्लिङ्गस्य उदाहरणानि सन्ति.
Anyonyam. So Vipra is pullinga. So Anyonya is pullinga. Anyonyan is pullinga. Anyonyena, Anyonyasmai, everything is pullinga. We have not seen a single example of Strilinga and Napumsakalinga. Kimarthamiti chet परस्पर अन्योन्य तथा च इतरेतर इत्येतेषां त्रयाणां शब्दानां विषये स्त्रीलिंगस्य रूपं यत्र इष्यते तत्र इतोपि एकं तृतीयं वार्तिकं तत्र प्रयुज्यते. So there is one more vartika specifically for these three words. When the dvitva happens, a specific transformation happens when it comes to the strilinga form and napumsakalinga form. स्त्री नपुंसकयोः उत्तरपदस्थायाः विभक्तेः आम भावो वा वक्तव्यः. Vartikakara says over here, in case of strilinga forms and the napumsakalinga forms, उत्तरपदस्य यः विभक्ति प्रत्ययः तस्य आम इति अन्यः कश्चन आदेशः विकल्पेन भवति. स्त्री नपुंसकयोः उत्तरपदस्थ विभक्तेः, not on the पूर्वपद already su is happening. उत्तरपदस्थ विभक्तेः आम भावः इत्युक्ते आम इति आदेशः वा वक्तव्यः विकल्पेन भवति. पर अन्य इतर एतेषां शब्दानां द्वित्वे कृते स्त्रीलिंगे नपुंसकलिंगे च उत्तरपदस्थ विभक्तेः विकल्पेन आम आदेशः भवति. So what happens? You have the word paraspara and you add whatever vibhakti pratyaya on that, that's going to be replaced by am. You don't add a tap pratyaya. We are going to talk about it in a minute, but you don't add any specific stri pratyaya like tap, neem, nish, and so on. You simply add the vibhakti pratyaya and you replace it by am. So the final form will be parasparam. The final form will be anyonyam, or it will be itaretaram. So in the strilinga and in the napumsakalinga, the only forms that you can see are parasparam, anyonyam, and itaretaram. Why? Whichever vibhakti pratyay comes over there, it will be converted to am iti adeshah tatra bhavati. Paraspara plus anything. Saptami bahuvachan gets converted to am. Panchami dvivachan gets converted to am. Only for strilinga and napumsakalinga. तत्र कानिचन उदाहरणानि अस्माभिः दीयन्ते. अन्योन्याम् इमे ब्राह्मण्यौ भोजयतः. Brahmani, feminine asti. So two Brahmanis feed each other. So anyonyam is the same word that you have to use everywhere. Anyonyam ime brahmanyo bhojayatah. Whichever vibhakti, whichever vachan, it is anyonyam. Parasparam ime balike dattaha. So da iti dhatuh asti. चतुर्थी विभक्तिः संप्रदानकारकम् अवश्यम् अस्ति, परन्तु तत्र संप्रदानकारकस्य चतुर्थी विभक्ति प्रत्ययः तस्य आम आदेशः भवति. All vibhakti pratyayas are converted to am. So parasparam ime balike dattaha. Itaretaram ime nadyau milatah. So these two rivers meet with each other. Mila iti dhatu akarmakah asti, tatra tritiya vibhaktehe prayogaha. Ganga yamunaya milati iti vadamah. So atrapi tritiya vibhaktehe pratyayah tasyapi am adeshah. Itaretaram ime nadyau milatah. Anyonyam ime kule bhojayatah. Kula is a family. So one family feeds another family, the other family feeds the first family. Anyonyam ime kule bhojayatah. Parasparam ime vahane tadayatah. Two vehicles collide with each other. So I have given examples of Napumsakalinga as well as Strilinga. Itaretaram ime mitre grunhitaha. One friend takes from another friend takes from the first friend, but all vibhakti pratyayas are converted to am. So you don't use panchami, you simply use am. Itare taram ime mitre grunhitaha iti atra vakyani bhavanti. Now having said all this, observe that tatra va iti asti.
विकल्पः अस्ति। अतः स्त्रीलिङ्गे नपुंसकलिङ्गे च उत्तरपदस्थाया विभक्तिः तस्य विकल्पेन आम् इति आदेशः भवति। यदि तत्र एतादृशः आदेशः न भवति इत्युक्ते विकल्पः न स्वीक्रियते तर्हि किं करणीयम् इति चेत् दिस् इस् आल्सो इम्पार्टेण्ट्। आम् आदेशस्य अभावे स्त्रीलिङ्गस्य नपुंसकलिङ्गस्य च पुल्लिङ्गसदृशानि एव रूपाणि भवन्ति। So you do not see the strilinga forms at all. Napumsakalinga from Tritiya onwards it is anyway similar to Pullinga, but for Prathama and Dvitiya you do not see the Napumsakalinga forms at all. You only see the Pullinga forms when the Am Adesha is not happening. आम आदेशः वैकल्पिकः। आम आदेशः क्रियते चेत् परस्पराम् अन्योन्याम् इतरेतराम् एतानि एव रूपाणि भवन्ति, परन्तु आम आदेशः न क्रियते चेत् केवलं पुल्लिङ्गसदृशानि एव रूपाणि भवन्ति। सो अन्योन्यम् इमे ब्राह्मण्यौ भोजयतः। अन्योन्यम् is the pullinga word. We use the pullinga form अन्योन्यम् इवे ब्राह्मण्यौ भोजयतः। परस्परस्मै इमे बालिके दत्तः. If you want to use the am adesha, you can say parasparam, but otherwise you say parasparasmai ime balike dattah, pullinga form. Itaretarena ime nadyau milatah. So same examples I am repeating. Now I am just using the correct vibhakti, but in the pullinga. अन्योन्यम इमे कुले भोजयतः, परस्परम इमे वाहने ताडयतः, इतरेतरस्मात् इमे मित्रे गृह्णीतः अनेन प्रकारेण रूपाणि भवन्ति. Remember, in Napumsakalinga, the anya word, it becomes anyat. So, adda dataradibhyah panchabhyah is the sutra is over here. So, anya, anyatara, itara, all these words in the Napumsakalinga, their prathama ekvachan is not anyam, it is anyad. For itara also, it is itarat. The sutra is add dataradibhyah panchabhyah in the Napumsakalinga. Swamor napumsakat iti anuvartate. But in the current case, there is no napumsaka form. It is only pullinga form. So we do not say anyonyat. If we decided to use the napumsakalinga over here, the dvitiya ekvachan would be anyonyat. Similarly, the dvitiya ekvachan would be itaretarat. But we do not use napumsakalinga. Napumsakalinge api pullinga sadrishani eva rupani bhavanti iti atra ashayah. Now there is a little bit of difference of opinions amongst Vaiyakarnas when it comes to this particular Vartika. केषाञ्चन वैयाकरणानां मतेन अयम् आम् भावः केवलं द्वितीया विभक्तेः विषये एव भवति. So the Vartika says स्त्री नपुंसकयोः उत्तरपदस्थायाः विभक्तेः आम् भावः वा वक्तव्यः. The Vartika is generic enough. Uttarapadastha vibhakti that gets converted to am. But the point is, while explaining this Vartika, Bhashyakara has given only those examples where Dvitiya vibhakti is converted to am. Vartika is a general Vartika. Uttarapadastha vibhakti gets converted to am. But the examples given in the Bhashya are not for Tritiya or Chaturthi or Panchami, they are only for Dvitiya. Now we don't know whether Bhashyakara just gave the example of Dvitiya and then he assumed that Tritiya Chaturthi you will understand, or whether Bhashyakara gave the example of Dvitiya only because he wants us to learn or know that only Dvitiya Vibhakti Pratyaya will get converted to am. So there is no clear mention anywhere, but some grammarians believe that because Bhashyakara only gives examples of Dvitiya Vibhakti, therefore this Vartika is also only applicable to Dvitiya Vibhakti. केषाञ्चन वैयाकरणानां मतेन आम् आदेशः केवलं द्वितीया विभक्तेः विषये एव भवति. So what happens in other cases? पुल्लिङ्गसदृशानि रूपाणि भवन्ति. So द्वितीया भिन्नस्थलं यदस्ति तत्र पुल्लिङ्गसदृशानि एव रूपाणि भवन्ति, तत्र मतभेदः नास्ति. The question is आम् इति कुत्र भवति? Is it happening only in case of Dvitiya,
सो विकल्पेन भवति तत्रापि मतभेदः नास्ति, परन्तु केवलं द्वितीयायाः विषये विकल्पः नो चेत् अन्यासाम् अपि विभक्तीनां विषये विकल्पः इत्यस्मिन् विषये तत्र कुत्रचित् मतभेदः वर्तते, परन्तु मुख्यरूपेण नो चेत् प्रायेण सर्वे बहवः वैयाकरणाः सर्वेषामपि विभक्तिरूपाणाम् आम् आदेशः भवितुम् अर्हति इत्येव मतं स्वीकुर्वन्ति. So all this is essentially a lot of hand waving is done and everything is attributed to the Bahulam word in the initial Vartika. So this particular first Vartika that we saw, Karma Vyatihare Sarvanamnaha Dvevachye Samasavachya Bahulam, this Bahulam word captures all this inconsistency. What all inconsistency we saw? Number one, only for 3 sarvanamas, not for all of them. Number two, in some cases there will be samasa, in some other cases there will not be samasa. Number three, in case of when there is no samasa, there will be subhava of the sup pratyaya. Number four, in case of strilinga, there is no stri pratyaya like tap, geem, nish. Number five, in case of strilinga and napumsakalinga, there is am adesha. Number six, when that am adesha does not happen, the form is only like pullinga, therefore things like adid adesha and so on do not happen. All these inconsistencies, all these variations are solely attributed to that Bahula word in the Vartika, and then this particular Karika is listed in Bhashya. It is also taken in Siddhanta Kaumudi. Kaumudikara summarizes this in his explanation after this particular Vartika. He says, दलद्वये टाभभावः क्लीबे चादड्विरः स्वमोहो समासे स्वरलुक्चेति सिद्धं बाहुलकात्रयम्. Three important things. I mean, I enumerated 6 of them. He lists 3 important things. Daladvaye tabhavavaha. In the feminine form, you do not get a tap pratyaya. Klibe cha adad virahaha. In Napumsakalinga, you do not get the adad adeshaha, adad dataradibhyah panchabhyah iti sutrena. Samase soho aluk. So here is where Bhashyakara slightly differs. What Bhashyakara says is that whether it is para shabda, anya shabda or itar shabda, samasa will always happen, but in case of para and anya, the supratyaya will not undergo a look. Rather, whatever supratyaya is there, it will be converted to su, and that su will remain as it is. So that su is not undergoing any kind of look. So soho aluk iti sarvam siddham katham siddham bahulakat. Vartike bahulam samasavaccha bahulam iti nirdeshah asti bahulakatev idam sarvam siddham bhavati इति अत्र भाष्यकारस्य आशयः अस्ति. अनेन प्रकारेण अत्र अस्मिन् पाठे परस्पर, अन्योन्य तथा च इतरेतर एतेषां त्रयाणाम् अपि शब्दानाम् अर्थः, सिद्धिः, तत्र समासः, तत्र बहुलग्रहणस्य किं प्रयोजनं, स्त्रीलिङ्गे पुल्लिङ्गे नपुंसकलिङ्गे च कथं रूपाणि सिद्ध्यन्ति इति सर्वः विषयः प्रतिपादितः अस्ति. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 87,200तमः पाठः समाप्तः.